Namba bä kap cuɔ̱ŋ amäth can bä wä kä ruac tɔɔt go̱o̱rä wä bä lat. Tɛkɛ rɛw ti go̱o̱rä wä bä yɛ cɔl kɛ jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn dhɔl diaal kɔn dɔ̱ŋ tin tekɛ tuaari. Mi nhiam wuni wei la gɛr kɛ yɛ kɛ dup ti ŋuan. Tɛ ti gɔw ti lät yɛn kɛ kä mi tɛkɛ mi guic nɛ yɛ ɣöö ci rɔɔdɛ lot kɛ yɛ dee la̱r yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ŋa̱c jɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn moc lät gööli. Yɛn dhɔl diaal kɔn la tuar message ɛmɛ, riet in nhiam bɛ wä kä yɛ. Tämɛ mɛ la nɛn nɛ yɛ, ram ciɛ ram dee mɛ tuar. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn ci Kuoth ɛ ka̱mä a ɣöö bä la̱t kä community dan. But mi ci gat ɛmɛ, mi cɛ di̱t ɛmɛ, mi cɛ cɛ bi riet ɛmɛ mɛ cɛ lat kä ruac ɛmɛ, bɛ wä kä community dan kɛɛliw. Bi raan rɔɔdɛ wä li̱eŋ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Yɔ, a cäŋ cɛ lɛ la community dan kɛɛliw. Mëë ci dho̱o̱l ɛmɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bä kulɛ nyuɔ̱th yɛ. Dho̱o̱l ɛmɛ mëë cɛ tuar kɛl kɛ kui̱ buli. Dho̱o̱l buli diaal ni ji̱n buɔl mi ku feel proud kɛ ɣöö a ji̱n gat buli. Di̱t ɛmɛ mi ciɛ liŋ la pɛn ni lɔcdu. Kɛ ta̱a̱ nan cɛ kɛn jɛ. La wen ni lɔcdu pany bi feel so proud. Kɛ dho̱o̱l ɛmɛ tuar cɛ kɛn ni gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ buli. Kuanɛ mɛ kuay lɛ nöŋ yɛ a ɣöö ji̱n. Cu rɔɔdu guic a ɣöö mi ci Kuoth i̱ ka̱m ɣöö bi kɛn i̱ tuaari. I̱ dɔ̱ŋ i̱ thilɛ ji̱ lua̱ŋ kä community. Dho̱o̱l ɛmɛ cɛ tuar cɛ kɛn a gɔaa kɛ kui̱ buli. Ciɛ jɛn. So min nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ gua̱thdan rɛw ti kɛ jɛ. Ɛ ɣöö nyuɔ̱ɔ̱n jɛ yɛ ɣöö yɛn cuarɛ rɔɔdun guic ɛ ɣöö thilɛ yɛ lua̱ŋ kä community dan. Cuarɛ ci cawä kɛ ɣöö dee community ben kɛɛl ba kɛt in nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛɛl. Bi nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ ci ɣän kuayɛ encourage. Ɛ ɣöö yɛn dhɔran ŋäc yɛn ɛ ɣöö ca dhɔr mi ci te li̱th. Mi liɛŋ, mi la liɛŋ ni lia̱a̱ni ciɛŋ. Kɛ mucɛ ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ kɛ kui̱ tuaar mɔ. Dee yɛn ti ciɛrkɛ ti dee yɛn ɛ kɛth muɔ̱ɔ̱r. Dee naar ɛ thiec through tuaarikun. Nuɔ̱ɔ̱r ɛŋu mi näk kɔn. Mëë ci gɛr ɛmɛ gɛr ba naŋ, gɛr ko̱r ba naŋ. Mëë cɛ di̱t ɛmɛ cɛ cak kɛ kui̱ gan ilɔɔkä, for example. Ɛn ɛ luaak mi cɛ wee tekɛ kɛ event. Kä ba tuar mɛ ba läth. Mi ji̱n gan lɔɔkä bi feel so proud. Kɛ mɛ ci dho̱o̱l mɛ jɛ la̱r. Inɔ, inɔ, inɔ. Dee wä one by one. Kä ti diaal kɔn ca la̱t ɛ dhɔl nuäärä ti tuar. Ɛ ɣän i̱ yɛn luɔ̱ɔ̱c wi̱cdun community dan kɛ riɛk ti rɛy dhɔaaran. Mi nööŋä tɔ diaal tɔ kɛ jɛ. Kɛ ti kɛl kɛɛl ti ala nɛɛn nä kä yɛ. Ɛ ɣöö kɛt rɔɔdun, kueth rɔɔdun. Ɛ muc inan ca kulɛ ka̱m yɛ Kuoth. Ɛ tämɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ go̱o̱r bä wen ɛnɛ. Bia mi ciek mi nan la̱t kɛ politician ni kɔn bia la la̱t. Kɛ ɣöö politician ni kɔn ca values of Nuer community ca kui̱ ɛ kɛn ca gui̱ni ɣöö mi ta̱a̱ yio̱w ti ŋuan, mi ɣän general, mi ɣän kuäär mi di̱i̱t, mi ɣän honorable, mi ɣän ram mi nööna. Ɛ jɛn i̱ ca la̱t wi̱cdiɛn ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn dhɔl ɛ kɔn ɛ la tuar. Kɛnɛ nɛy ti kɔn la la̱t kɛ comedy ni. Ti kɔn la la̱t kɛ dual kɛ ɣöö kɛn nyin dual ti kɔn. Ta̱yɛ kɛ ruɔl mi di̱t in tämɛ kä community dan. Kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn ci duɔth kɛ boys mi dee liŋ ɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö tuar ciɛ mɛ cä la ɣän kɛ ti la kɛn tuar pay la ɣän tämɛ. Ni dho̱o̱l ɛ tɔt mɛ, for example. Oh, sorry. Sorry, my friend wants to know if you're single. So advertisement ni wa ci duɔ̱ɔ̱r na ŋɔ̱ŋ kä bä. For example, dho̱o̱l mɛ. Dho̱o̱l tɔɔt mɛ mi ci wee liɛŋä tuaari kɛ. Kɛ ta̱a̱ nan ɛ kuɛl ɛ question ni kua̱r ti kɔn la kua̱r. Dho̱o̱l ti kɔn jiɛn kä Bentiu ti kɔn tekä Jubɛ. La guic yie ɣöö ta̱rɛ mɛ ɛ Kuoth dhäl jɛ lɔɔcdɛ mɔ. The way cɛ kɛ thiec kɛ jɛ kɛnɛ ta̱a̱ nan ɛ cɛ ko̱n nɛ. Kɛ ta̱a̱ mani ti kɔn kulɛ li̱w. Cieŋ mi di̱i̱t la nɛn ni cɛ ji̱n cɛ yiɛn kɛ pi̱w. Cɛ yiɛn kɛ bi̱i̱. Wee kueer kɛ yiɛli. Kiɛ wee wuth kɛ key. Depend on ta̱a̱ nan in la yɛn a cɔɔl jɛ. Ta̱a̱ nan cɛ kulɛ lat jɛ. Cɛ kunɛ kɛ ta̱a̱ nan ci kua̱r kɔn i̱ kɛ fail. Kɛnɛ ta̱a̱ nan ku community dan kuɛl cuuc kɛ jɛ. Mi ci wee liŋ yɛ la ŋäc yɛ wä diet ɛmɛ lä Kuoth lɔcdɛ. Ɛ ɣän yɛn dhɔl. Diaal ti la pɛn ɣän kɔn la tɔr. Dhɔr mi yɛ tekɛ riɛk. Ji̱ raan la päli. La päli mi nanɛ te lɔɔcdu. Ŋäc yɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ. Guɛy mëë ca lat ɛ kɛn. Kuɛ ca ŋäc ɛ ɣöö nɛmɛ cä min ca kulɛ kui̱ ɛ panan ɛ ŋädɛ ɛ general kɔn. Ɛ ɣöö nɛmɛ ja̱ŋ cɛ lat ɛ ɣöö nyieni jɛn kɛ Nuäär kɛɛliw. Mi ci wee wi̱i̱ kä dhɔlkiɛn te ciekɛ gar nan cɔal i̱ Bil Pam Akec. No, ciɛ jɛn di̱i̱t ɛmɛ go̱o̱rä. Ɛ ɣän go̱o̱r in di̱i̱t ɛ la kädɛ ɣöö nɛnɛ. Mi la kädɛ Riek Machar kɛ jɛ. I̱ Salva Kiir i̱ must go. I̱ yɛn Nuääri ŋu la yɛn a lar. I̱ Salva Kiir must go. Kuɛ Nuääri lɛ jiö Salva Kiir i̱ bɛ wäni. Mi ci wen nɛɛn yɛ a jɛn ta̱a̱ bi community bi ɛ nööŋ kɛɛl. Cuɛ ca community ja̱a̱ni diaal yɛ nööŋ kɛɛl. Gɛs ram ɛ dan ɛ wee moc kɛ muc kɛ wee ɛ tuar mɔ yɛ ket kɛ kui̱ ŋɔaani Nuääri. A Tut Kɛw. Di̱t ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn tämɛ cä jek. But mi kui̱ yɛ nɛmɛ kɛl mi la liŋ thok ja̱a̱ni. Mi la liŋ thok ja̱a̱ni. A wä bi cie muɔɔr bikɛ nööŋ kɛɛl. Nɛmɛ thok ja̱a̱ni kä kɔn nɛy ti kɔn liŋ thok ja̱a̱ni. The way ci gat ɛmɛ Bil Pam Akec. A way la no̱o̱ŋ tuaar kɛ jɛ. A wä bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ unite. Mäni ji̱n bä. Yɛn dhɔl instead a wä bia kulɛ kɛn ro̱o̱dun. Ciɛ nɔmɔ kä ruaadɛ. Kä nɛmɛ. Ala advertisement ni gar kä YouTube ca na ŋɔŋ alɔŋ. So ɣän nyuɔ̱ɔ̱n ni jɛ yɛ wee one by one. A wee ji̱n. Cuɛ guic wee thilɛ ji̱ luɔ̱ŋ kä community. Ma ci Kuoth a ka̱m ji̱ mɔ mi ji̱ ram mi la läni duaal mi ji̱ ram mi la tuari ji̱n cie yɛn dhɔl kualɛ cɔɔl ti. Ŋäcni ɛ ɣöö ti kɛ lua̱ŋ. For example, cɛ kula jɛ, no. I thought we check a put in order and then, but network thaŋ wani la lɛ nyin kɛ jɛn kärɔra. Anyway, so ɣän kɔ go̱o̱ri wä bä puɔ̱ny bä mɛk. Ɛ ɣöö ji̱n ti kɛ lua̱ŋ kä community. Kä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi thia̱k kɛ dhɔl kɔn la tɔr. Lua̱nɛ kɛ dhɔl. Lua̱nɛ kɛ ɣöö yɛn cuɔrɛ rɔɔdun, luc rɔɔdun. For example, kɛ for the first time mëë ci ko̱r tuɔɔk kɛ 2013. Di̱t ɛmɛ a jɛn di̱t ɛ kuan ket ɛ Cuɔl Nyaga. Kɛ ɣöö mëë cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ te gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti. Ti ca te nuɔ̱ɔ̱ri ca kui̱. Cuɛ di̱t ɛmɛ cuɛ ket. Di̱t ɛmɛ cɛ na mobilize ɛlɔ̱ŋ ni. Kɛ tukdɛ. Mëë pay 2013, mëë pay tuɔɔk di̱t ɛmɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ nööŋ kɛ. Ala car ro̱o̱d ji̱n kä rɔaadu. A wee yio̱w thilɛ kɛ luɔt. Cä wee gua̱a̱r cä dee kɔt. Ci Cuɔl Nyaga cuɛ di̱t ɛmɛ cuɛ kɛ. The last song mi ca kɛn. Kä ci nɛmɛ nyɔk proof. Ɛ dho̱o̱l mi la tɔr kɛ mi la cɔɔr rɔɔd, TR. Malɛ yɔɔk ɛn. Taban, ciɛ ram mi la liŋ di̱t ɛlɔ̱ŋ. But ɛn nhɔa tuaari dhɔli. Nhɔa tuaari dhɔli ti kɔn ti la tuar kɛ ɣöö ba dhɔn wärä ba nööŋ kɛɛl ɛ kɛn. Te tuarɛ ca kɛn ɛ gat ɛ cɔal i̱ TR go̱o̱r jɛ cɛ i̱ jek. Mi la wee ci na cuuc. I̱ cakɔ cuuc. You know, in tuarɛ mɔ ɣöö leŋ wä. Ɔi, ciɛ jɛn ɛmɛ. So anyway, ɛn go̱o̱r ni ɣöö bä nyuɔ̱c yɛ määth yɛn dhɔl one by one. Ɛ ɣöö ji̱n, okay, ciɛ jɛn. So go̱o̱r ni ɣöö bä nyuɔ̱c yɛ yɛn dhɔl. Instead ɣöö bi kuëëni yɛn. Okay, jɛn ɛn. Di̱t ɛmɛ mëë cɛ kɛt ɛn i̱, cɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö dee kɔn riɛk ɛnan tekä community dan dee kɔn ɛ niɛn. Kɛɛl kɛ waŋ kɛɛl. Ko dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn dhɔrɛ kɛɛl ɔ. Mëë cɛ di̱t ɛmɛ mëë cɛ kɛt. Di̱t ɛmɛ dɔ̱ŋ la ji̱ yɛ kä ŋa̱t ɛn. Malɛ ɣöö bä lat ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱rɛ ɣän. A guecdä kä ɣöö yɛn dhɔɔl ta̱yɛ kɛ ro̱o̱l mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱t ɛmɛ mëë cɛ kɛt ɛnɛ. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ lɔcdiɛn cɛ muk. Kä cɛ nyuɔ̱th ɣöö riɛkdan i̱ läŋ wä. Kä nyuɔ̱th jɛ ga̱r kɔn kɔn in, ga̱r kɔn kɔn kulɛ tekä i̱ cual kɛ ro̱o̱d in kua ja̱ŋ kɛ defend kɛn cɔl kɛn ɛ kumɛ. Jɛn ɔ mi riɛl in ɔ gɔaa. Ala kuäär nuɔ̱ɔ̱ri bum cikɛ li̱w. Nɛy ti kɔn ci dɔɔ ni cam jiɛc. Te mi ci wä kä Jubɛ, puɔ̱ny mɛ puɔ̱ny bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ? Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl, nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ kɔk. But min kun wä rɔɔd lɔ kɔan tämɛ kɛ jɛ mɛ kuan lat ɛ dho̱o̱l ɛmɛ. A wä nɛy ti kɔn ci duɔ ni cam jiɛc. Kɛ ɣöö cam jiɛc ɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi la kua describe kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri, tëë duɔ̱ɔ̱p mi la kua lɛl kɛ jɛ. A ɣöö for example, ɛn te mi ci wä kä Jubɛ. Ɛn ɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä mi te kä Jubɛ mi jɛn ɛ general kiɛ honorable mi la yieen kɛ suit cɛ ruac. Cɛ rit. Mi tɛm mi jiääk mi kuɛ la lar rɔ gar. A duɔt tɛydiɛn. A wa ca wecdiɛn. A wa te ŋuɔ̱tdiɛn in duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ŋa ba kuany ɔ? Ala wä ruac jɛ ni. Ɛ cam jɛ ram ɔ. Ɛ cam jɛ. Kɛ ɣöö mi te jɛ thɔŋ mi cɛ te thɔŋ mɔ kɛ ɣöö cuɔl rɔ ɛ ɣän wut wei. Ɛ dee riet ɛ bum gaat nɛmɛ ca bi lɛl inɛ walɛ. Ɛ cam jɛ ram ɔ. Jubɛ mi ci wä wi̱i̱ thi̱n ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ciɛ pan ciɛ 10 years ago up to now. Wun wärä mi a kä Jubɛ. Ruac jɛ nɛ gari ɛ duɔr ca wee diɛn. Kɔn thokdä raŋ ɣän ɛ. Gari duɔr kuäär mi watɛ ni di bɛ woc. Ɛ i̱ gari mi watɛ ni di bɛ wa ba promote. Ɛ i̱ gari duɔr wa duɔr tɛ di. Ɛn gari tɔr kuäär ɛ thi̱i̱ tɔ tɔ lat kɛ wec tɔ kɛ ŋa̱ni. Kuɔmi ruac ji̱n a rɛy wecdun ci thokdu cië kɔat. A i̱ gari mi wa bɛ teni a wuni wa ci na ruac ɛlɔ̱ŋ ɛn wuni wuni mɛ wɛ teni bɛ teni. Ɛn ɛn kulɛ lat tɔ kɛ ŋa̱ni. Ma nyuɔl jɛ ji̱n cam jɛ. Kɛ pek i̱ ɣöö ma tɔɔr ca ka̱m ji̱ bi dun bi roc. Bi na lɛ nyɔk thiec ga̱r in duɔ̱r i̱ wa ba kä ji̱n i̱ yio̱w in wi̱i̱ mi kɔn i̱ thokdu. Ɛn i̱ yɛn dhɔɔl kɔn te tuaari cuarɛ rɔ̱dun mat kä tɔ̱rɔ̱. Nuäärɛ kɛl. Ɣän i̱ kɔn ŋa̱cni jɛ wä dhɔn nuäärä mi li̱wɛ. Li̱w ni nuäär. Tɛkɛ mi cä guic kä dhɔɔl kɔn la mi ci lɔcdä jaak jiäk ɛlɔ̱ŋ. Dhɔl kɔn la wä tɛ dhɔl mi cä nɛn ɛ nin. Kɛ ɣöö la kuën ɛlɔ̱ŋ. Tɛ dhɔl mi cä nɛn dhɔl ya käp ɛ ja̱a̱ŋ kä joŋ kä Kombo wala ŋu. Dhɔl la wäl bärɔw. Kuakä la la̱t ɛ jiäk ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛ nuääri. Tɛ mi cä nyɔk kuën. Tɛ dhol mi ci ŋä yɔt telephone. Cuɔ jiök kuë prove to me. Ruac yɛ lat ɛ cäŋ i̱ ɛ ɣöö kä Khartoum ɛn tämɛ. Tɛkɛ ɛŋuɛn mi ɛn wur cual ɛ ba piny min tui̱ lɔ. Ma tekä Jubɛ. Li̱w gaat Nuäär ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kä Sudan kɛ ciötdɛ. Kɛ ɣöö kuɛ dholi kuɛ kɛ lɛ use. Ɛ kɛ yɛn dholi buli, ɛ kɛ yɛn lɛɛk. Ɛ kɛ yɛn dɔk, ɛ kɛ yɛn lɔw, ɛ kɛ yɛn ji̱ käny. Dhol ti ŋuan ɛn tämɛ li̱w kɛ kɛ ciötdɛ. Which is so sad ɛlɔ̱ŋ. Kä duŋ mi ŋäcɛ jɛ ɣöö kɛ kɔn Nuääri. Ci ti ci rɛ kɛ tɔr cikɛ dee tuɔɔk. Wuni wec Nuääri ma kuac la cual ɛmɛ. Ɛn dhɔr ɛ te kɔn nɛ. Mi nan ɛ development nan lɛ rɔɔdɛ kä Addis Ababa ɛn tämɛ. A ɣöö mëë ci Wurumani mëë ca bi guiy kɛn a ɣöö ɛ Wuruma nɛmɛ, ɛ Wuruma East, ɛ Wuruma Middle, ɛ Wuruma West, ɛ Wuruma nɛmɛ mëë ci kɛn a päl. Ɛ ca päl ɛn ɛmɔ. Cɔl rɔ Wuruma kɛɛliw ɛ jɛn ɣöö thilɛ ɣöö tämɛ mi ci wä kä Addis Ababa. Mi ci wä ro̱l buny. Mëë ci kɛn a guiy ɛ jɛn nɛn yɛn tämɛ teni kɛn kɛ bɛn kɛl mi cual Wuruma. Wurumia biɛn bɛn Wurumia bɛn. Ca ilari Jikäny bɛn. Ca ilari Lɔw bɛn. Ca ilari Bentiu bɛn. No. Ku thil gua̱a̱th dee kɛ naŋ thi̱n. Imagine. Mi ci bɛŋ wä lɛp in gua̱a̱r kä Addis Ababa. Tigray bɛŋ. Dee ku gɔaa kɛ ɣöö rol mi rol Tigray. So ɛ ɣän kɔn Nuääri yɛn dhɔɔl kɛ kɛn yɛn la pi̱w ciɛ dhɔaaran tɔ. Kä jɛn ɛ kuäk gar UN kuäk lɛ jiök kɛ kɛ. Ɛn tämɛ ma kuany kɛ kuäärɔ. Ram mi ci mɔ part of the future. Ram mi ci mɔ part of Nuer community. Mi ku guini future of Nuer community. Ca dee kuany. Ci mi te wur yɔl ma kɛl. Kɔn kɛ look always. Ram mi kuŋä follow gɔaa, liɛŋä jɛ gɔaa nɛmɛ yɛn Nuääri, liɛŋä jɛ ni gɔaa. I never focus on two things. I never focus kä wä ɛŋu mi ci tuɔɔk 2 years ago, ram mi yɛŋä lɛl ɛnɛ, ɛŋu ci, no. My focus always, mi cä wee kua̱r duɔl kua̱r min la second, mi cä ku duɔl, mi cä nɛn. La kua̱r la lär yɛn Nuääri. I don't care wee kɛ nɛy dan ni bä lose kä Nuer community. Kɛ mäni dan di bä luth tɔ. I don't really care. Kɛ ɣöö ɣän ci di̱t ni mɔ tekɛ kɔn in te mi kamdan kɔn ji̱. Mi care kɛ jɛ ɛ future. Gaatku kɛnɛ gaatkä. Mi ram mi guɛy i̱ ɣöö mɛ lätdä mɔ bɛ gaatkä bɛ kɛ wä pɛk kɛnɛ gaatku. Bä lar ɣöö ram mɛ lätdä mɔ ciɛ mi gɔaa. Kä ram mɔ ca dee kuany kä Nuer community. Kä min ca dee kuany jɛ ɛ ɣöö nɛɛnɛ jɛ ɣöö future mi nanɛ lätdɛ kɛnɛ future Nuääri cikɛ wëë kɛɛl. Bi lɛ ni cuucni kɔn kɔɔrɛ ci mɛ canɛ cuuc ɛn tämɛ kɔɔr leader ni ti jiäk. Ɛ jɛn kua̱c lɛ go̱r ɛ wee yɛn dhɔl diaal ɛ kɔn la tuar. Be a leader. Be a leader of tomorrow. Mi guiyni ci bi guiyni wä kamdɛ kɔn ɛ Galuk, kamdɛ kɔn ɛ Dɛŋ, kamdɛ kɔn ɛ Biɛl, kamdɛ kɔn ɛ Nyaluak, kamdɛ kɔn ɛ Nyadet, kamdɛ kɔn ɛ no. Guiyni wä ji̱n bä bi te gaat. Nääru te gaat. Gulen te gaat. Ɛn gaatkiɛn bikɛ lɔ te di run. Te mi di lɛl ɛn tämɛ mi dee gaatkiɛn wä jaak gɔw run. Mi dee gaatku wä jaak gɔw run. Ɛ jɛn go̱o̱r inɔ. Cu rɔɔdu jakä wä bi yɛn dhɔɔl yɛn ɛ jɛ. Cu rɔɔdun jakä wä bia mi ciek ɛmɛ ci learn kä philosophy wä ji̱n. Te mi cuali ɛ wur cuali Nietzsche cɛ na jiö cä kɔn la riet riet ɛmɛ. Ɛ wä gör ni wä bä lath kä thok Nuäär a gɔaa. Ɛ wä ji̱n cu cieŋ ciɛ ɣɔk. Kɛ wä mi nɛn ɣɔk. Cakɛ lony guanan kɔn Nuääri bikɛ wä nɛ rɛy tɔrɔ duŋ diɛ rot. Jälä kɛn muaŋ muaŋ bi kui̱ mɛ bi cu rɔɔd jakä bi tenɔ. Kuɔ mi wi̱i̱ dualä wä mi wi̱i̱ mi jiääk mi dee tuɔɔk run mi wi̱i̱ wä la̱r na gaat nɔmɔ dee jiääk. Kuɔ ɣän ŋuäni wä bä tɛr kɛɛl kɛ ɣɔk. Ɛ muaŋ muaŋ i̱ kɛ wä mi wa mi jiääk wä la̱r. Mi guɛy ɛ dɔ̱ŋ dee community wä jaak gɔaa run. I̱ dɔ̱ŋ i̱ baŋ guiy la̱r mi jiääk. Then you are not focusing kä future. Cɛ jiäk a ji̱ kuɛ ji̱n raan mi kua i̱ criticize mi kua i̱ jiö ji̱ ram mi jiääk mi tɛɛ mi gɔaa mi ɣɔ̱ni kɛ lät kɛ lätni. Ciɛ duer a lɔ̱ŋ a thilɛ ram mi näk. Thilɛ nɛy ti ku kueth baaŋ. Ci community dun ciɛ ŋa̱r ŋa̱r ciɛ mɛ kua ŋa̱r ŋa̱r ga̱r kɔn kä Jubɛ mɔ. Ɛ lär ni na thuɔ̱k. Thuɔ̱k ci la nuɔ̱nɛ. So ɣän ruacdä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Ɣän i̱ let focus kä dhɔl kɔn. Dhɔl kɔn tekɛ kɛ role mi di̱i̱t kä community dan. Jiönɛ kɛ ta̱yɛ kɛ future dhɔran bä, you are a part of it. Mi tuari kɛ tuar ɛn tämɛ mi dee Nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl mi dee wä Nuɔ̱ɔ̱ri la kɛn kä east. Bɛ wä ni kä west bɛ kɛt ɛ bi lɔcdɛ jiɛth bɛ ŋa̱c wä dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ tɛɛdi. Kuanɛ dhɔl kɔn kuanɛ kɛ encourage. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl bia.